kalau nggak salah saya kasih tugas, betul? Iya, Frau. Yang bikin itu ya kalimat ya. Bikin 5 kalimat itu. Betul. Oke, hast du denn die Aufgabe fertig gemacht? Sudah mengerjakankah? Udah, Bro. Oh, yang kamu kirim by WA ya? Iya, ini, Mbak. Oke, good. So ya, nah sekarang kita akan lanjutkan yang selanjutnya. Em, oke, saya akan sharing sama kamu tentang apa yang akan kita bahas selanjutnya. So, das Thema here yaitu adalah nach dem Schlussabschluss ya. Nach dem Schlussabschluss, das heißt artinya after finish sekolah. Kemarin udah ceritakan tentang nach dem Schulzeit, sekarang ada nach dem Schlussabschluss ya. So, wenn wir dann hier Teil 7a, wir haben dann hier drei Bilder. Bild A, Bild B und auch Bild C, ja. Jede von diesen Bildern hier hat ihre eigenen Themen. Zum Beispiel hier Teil B, sie ist 17 Jahre alt, macht eine Ausbildung zur Gärtnerin. Das ist ja einen Beruf oder ein Handwerk lernen. Und das ist ja 19 Jahre, ya, 19 Jahre. Und macht ein FSJ. FSJ itu adalah kayak kerja sosial. So, was ist das eigentlich? Yang mana kira-kira yang bisa jadi Überschriftnya? Yang sebelah sini atau sebelah sini? Welche? Kannst du vielleicht dann antworten? Für Teil A, 19 Jahre alt, mal ein FSJ. Kira-kira apa? Was ist das? Sozial aktiv sein oder an der Universität studieren? Sosial aktif sein, Frau yang A. Sosial aktif sein. Dasar artinya adalah aktif di dalam hal sosial ya. Lalu yang bagian C, 21 Jahre alt, studiert Jura. Jura itu artinya adalah hukum. Saudara saya sih itu artinya dia an der Universität studieren ya. Nah, Nah, dari sini kita juga bisa menggabungkan atau memberikan clue yang lain-lainnya. Contohnya, Menschen mit Behinderung betreuen, orang dengan keterbelakangan merawatnya. Oh, berarti ini gambar mana yang lebih cocok? Gambar A contohnya. Atau eine Ausbildung oder eine Lehre machen. Oh, itu udah pasti gambar B ya, kan Ausbildung tadi. In der Bibliothek lernen, Teil C. Im Rollstuhl sitzen, das ist ja Teil A. Geld verdienen, itu yang B udah pasti Ausbildung ya. FSH juga menghasilkan cuman sedikit. Lalu udah gitu, jemanden helfen, membantu seseorang, itu das ist ja A. Und Vorlesungen besuchen atau mengunjungi materi, kelas materi, itu artinya adalah C ya. Nah, jetzt wir wollen dann hier eine Radiosendung führen zusammen für Teil B. Das Teman ist Schule aus und nun. Maksudnya adalah selesai sekolah dan sekarang ngapain. So, wir haben dann hier diese drei Personen. Michael, Sarah und Vida. Okay. So, hören wir dann hier diese Radiosendung und kreuzen wir an, welche sind richtig oder welche sind falsch, yang mana yang benar atau yang salah dari ausasnya yang ada di bawah ini. Nah, saya akan putarkan audionya, silakan kamu dengarkan ya. Amin. Hmm. Hallo, ich heiße 1. Okay. Thema Schule aus. Und nun? Letzte Woche haben wir Ihnen Schülerinnen und Schüler präsentiert, die erst einmal ein Jahr Pause gemacht haben. Diese Woche erzählen Maike, Ida und Sarah von ihrer Entscheidung. Alle drei haben gleich mit einer Arbeit oder einem Studium begonnen. Maike, du hast eine Ausbildung angefangen, oder? Genau.
Ich mache jetzt seit einem Jahr eine Ausbildung als Gärtnerin. Die dauert insgesamt 3 Jahre. Warum hast du dich dafür entschieden? Das hat mehrere Gründe. Erstens wollte ich gern gleich nach der Schule Geld verdienen und allein wohnen. Und zweitens liebe ich die Natur und Blumen und bin gern draußen. Ich muss auch lernen und am Ende eine Prüfung machen, aber das ist schon okay. Was gefällt dir besonders gut? Die Ausbildung ist sehr praktisch. Das ist perfekt für mich. Und du, Sarah? Im FSJ, also dem Freiwilligen Sozialen Jahr, bekommst du auch schon etwas Geld, oder? Ja, aber nur ein bisschen. Und das war nicht der Grund für meine Entscheidung. Ich wollte einfach nicht gleich nach der Schule wieder lernen. Später mache ich dann wahrscheinlich eine Ausbildung oder vielleicht studiere ich. Ich weiß es noch nicht. Ich habe ja jetzt noch ein Jahr Zeit für die Entscheidung. Erzähl uns doch mal kurz, was du so machst. Also, ich mache ein soziales Jahr. Ich betreue Tatjana. Sie ist 12 und sitzt im Rollstuhl. Sie ist witzig und wir verstehen uns gut. Ich bringe sie zur Schule und helfe ihr in der Freizeit. Ihre Eltern arbeiten beide und haben noch einen 5 Jahre alten Sohn. Für mich ist die soziale Arbeit eine tolle Erfahrung. Danke, Sarah. Darüber sprechen wir gleich noch länger. Aber jetzt erstmal zu Vida. Vida, du hast direkt nach der Schule dein Studium begonnen. Jetzt bist du schon seit 2 Jahren an der Uni. Wolltest du keine Pause nach der Schule? Nein, ich habe gleich mit dem Studium angefangen. Also ein paar Monate hatte ich schon Pause. Da war ich mit Freunden in Kroatien. Aber dann bin ich von München nach Leipzig gezogen. Da war für mich alles neu. Nächstes Jahr mache ich ein Auslandssemester in den Niederlanden. Also langweilig ist mir nicht. Das glaube ich. Und was studierst du? Internationales Recht, also Jura. Das klingt für andere vielleicht anstrengend und ich muss wirklich viel lernen. Aber für mich ist es perfekt. Meine Eltern unterstützen mich und finanzieren die Wohnung. Denn für einen Job habe ich eigentlich keine Zeit. Seid alle 3 glücklich mit eurer Wahl. Habt ihr denn Tipps für die Schülerinnen? Noch einmal, saya putarkan sekali lagi, silakan diisi mana yang Rifki udah baca. Hallo zu unserer Sendung zum Thema Schule aus. Und nun? Letzte Woche haben wir Ihnen Schülerinnen und Schüler präsentiert, die erst einmal ein Jahr Pause gemacht haben. Diese Woche erzählen Maike, Vida und Sarah von ihrer Entscheidung. Alle 3 haben gleich mit einer Arbeit oder einem Studium begonnen. Maike, du hast eine Ausbildung angefangen, oder? Genau. Ich mache jetzt seit einem Jahr eine Ausbildung als Gärtnerin. Die dauert insgesamt 3 Jahre. Warum hast du dich dafür entschieden? Das hat mehrere Gründe. Erstens wollte ich gern gleich nach der Schule Geld verdienen und allein wohnen. Und zweitens liebe ich die Natur und Blumen und bin gern draußen. Ich muss auch lernen und am Ende eine Prüfung machen, aber das ist schon okay. Was gefällt dir besonders gut? Die Ausbildung ist sehr praktisch. Das ist perfekt für mich. Und du, Sarah? Im FSJ, also dem Freiwilligen Sozialen Jahr, bekommst du auch schon etwas Geld, oder? Ja, aber nur ein bisschen. Und das war nicht der Grund für meine Entscheidung. Ich wollte einfach nicht gleich nach der Schule wieder lernen. Später mache ich dann wahrscheinlich eine Ausbildung oder vielleicht studiere ich. Ich weiß es noch nicht. Ich habe ja jetzt noch ein Jahr Zeit für die Entscheidung. Erzähl uns doch mal kurz, was du so machst. Also, ich mache ein soziales Jahr. Ich betreue Tatjana. Sie ist 12 und sitzt im Rollstuhl. Sie ist witzig und wir verstehen uns gut. Ich bringe sie zur Schule und helfe ihr in der Freizeit. Ihre Eltern arbeiten beide und haben noch einen 5 Jahre alten Sohn. Für mich ist die soziale Arbeit eine tolle Erfahrung. Danke, Sarah. Darüber sprechen wir gleich noch länger. Aber jetzt erstmal zu Vida. Vida, du hast direkt nach der Schule dein Studium begonnen. Jetzt bist du schon seit 2 Jahren an der Uni. Wolltest du keine Pause nach der Schule? Nein,
Ich habe gleich mit dem Studium angefangen. Also ein paar Monate hatte ich schon Pause. Da war ich mit Freunden in Kroatien. Aber dann bin ich von München nach Leipzig gezogen. Da war für mich alles neu. Nächstes Jahr mache ich ein Auslandssemester in den Niederlanden. Also langweilig ist mir nicht. Das glaube ich. Und was studierst du? Internationales Recht, also Jura. Das klingt für andere vielleicht anstrengend und ich muss wirklich viel lernen. Aber für mich ist es perfekt. Meine Eltern unterstützen mich und finanzieren die Wohnung, denn für einen Job habe ich eigentlich keine Zeit. Ihr seid alle drei glücklich mit eurer Wahl. Habt ihr denn Tipps für die Schülerinnen und Schüler? Oke, sehr gut. Dan besprechen wir den hal B ya. Sorry, hal C. Bitte dan. Michael? Maike, seit einem Jahr bin ich mit der Schule fertig. Richtig? Mhm. Äh, Nach der Schule wollte ich weiter bei meinen Eltern wohnen. Was? Oke, karena dia apa nih dari Schule Geldverdienen und allein wohnen ya, dia hidup sendiri. Udah, next dah. Hmm. Hal B. Yang bagian Sarah. Yang Sarah, Frau. Mhm. Ich wollte eine Pause vom Lernen haben. Hmm, richtig? Oke, dia ngomong adalah apa? Dia bilang ich wollte eine Pause vom Lernen haben. Ya, dia pause. Terus Ich habe eine Familie mit einem Kind. Richtig. Risti ya, itu. Bukan einen ya, dia membantu sebuah family, tapi dia familinya nggak dua, nggak satu anaknya ada dua, tapi dia bantu satu yang berkebutuhan ya. Oke, next dah. Vor 2 Jahren habe ich mit meinem Job angefangen. Richtig. Mhm. Meine Eltern zahlen meine Miete. Nah, ini saya lupa, Bro. False. Sorry. Eh, dia orang tuanya membayar sewanya iya karena yang orang tuanya unterstützen ya. Dia orang tuanya membantu dalam hidupnya gitu ya, menyokong gitu ya. Kalau eh, tapi dia tidak bekerja ya, dia langsung studi, jadi dia tidak kerja dulu. Jadi yang pertama itu false, yang kedua itu richtig ya, gitu. Karena dia tidak memulai job ya. Oke, so, nah di bagian sini kita akan bahas tentang apa? Yaitu tentang kasus nominatif, akusatif, dan datif ya. Nah, kalau kita udah pernah belajar kemarin tentang nominatif dan juga akusatif, di sini kita ketemu lagi namanya datif ya. Apa bedanya nominatif, akusatif, datif? Di gendernya dalam bentuk artikelnya ya. Kalau nominatif itu udah tahu ya, maskulin, feminim, netral. Itu dia di das. Plural udah pasti di ya. Dalam bentuk bentuk artikelnya ein, eine gitu ya. Kalau pluralnya pasti nggak ada. Lalu misalnya dalam bentuk eh, posesif artikelnya menjadi apa? Mein, meine, dan lain sebagainya. Akusatif. Oh, dalam bentuk objek nih. Nah, jadi dalam bahasa Jerman, kedudukan objek itu bukan hanya objek akusatif, tapi juga ada objek datif. Objek akusatif ada apa aja nih? Ada maskulin, feminim, netral, dan plural. Yang maskulin den, feminim di, netral das, plural di. Kalau yang datif apa aja objeknya? Objeknya adalah dem, der, dem. Jadi kalau misalnya maskulinnya dem, netralnya dem, feminimnya der, pluralnya den. Dengan catatan dia si kata bendanya dikasih dalam bentuk tambahan n, ya.
Jadi saya kasih langsung contoh di sini ya, di buku A2-nya. Nah, contohnya adalah ini. Oke. Eh, sorry. Jadi, kalau dalam kita membuat sebuah kalimat, itu kan selalu ada yang namanya bentuk subjek, predikat, objek. Nah, kita udah tahu nih kasusnya di A1 tuh ada bentuk nominatif dan akusatif. Nominatif as subjek, akusatif objek. Tapi pengembangan di A2 ini selain daripada objek akusatif, kita punya kenal juga namanya objek datif. Ya, apa bedanya objek akusatif sama objek datif? Secara implisitnya gini, semua kata kerja itu kan ada yang membutuhkan objek. Nah, objeknya ini ada yang butuh objek akusatif atau objek datif. Nanti saya akan kasih contoh kata kerjanya ya. Nah, contoh, ich kaufe, saya membeli. Nah, membeli apa nih? Membeli benda, misalnya di Tasche. Oke, ich kaufe die Tasche. Di Tasche itu adalah objek, maka dia jadi objek akusatif. Tapi kalau misalnya di dalam sebuah kalimat ini ditambahkan objek lain, contohnya objeknya orang, maka objek orang ini berdiri sebagai objek datif. Contoh, saya membelikan ibu saya tas. Nah, berarti akan menjadi ich kaufe meiner Mutter die Tasche. Kayak gimana, Frau, cara nulisnya? Saya tulis ya. Jadi, misalnya, ich kaufe. Ya, ini subjek, ini adalah verben. Ya, lalu kita bikin dalam bentuk kasus ya. Ich kaufe die Tasche. Ini adalah subjek yaitu nominatif, lalu verben, lalu objek akusatif. Lalu saya akan bilang, ich kaufe meiner Mutter Tasche. Ada dua nih objeknya, my mom dan juga tas. Nah, ini sebagai nominatif F subjek, ini verben, ini objek datif. Nah, yang di Tasche adalah objek akusatif. Ya, jadi kalau di dalam sebuah kalimat itu ada dua objek, yang satu objek benda tersebut adalah dalam bentuk akusatif. Yang bentuknya dalam bentuk person itu dalam bentuk datif. Apakah semua objek itu seperti itu? Enggak. Ada juga kata kerja yang nanti akan kamu ketemukan. Misalnya, ich danke. Nah, ini kan cuma butuh objek. Dia cuma butuh objek datif. Misalnya, berarti misalnya, ich danke meinem Bruder misalnya. Ya. Atau misalnya, ich liebe. Liebe itu artinya apa? Sayang. Tapi dalam proses ininya, ketentuannya dia butuhnya objek akusatif. Ich liebe meinen Bruder. Sama-sama orang nih. Tapi yang satu meinem, satu lagi meinen. Kenapa? Karena tergantung kata kerjanya lagi balik. Kalau dia kata kerjanya butuhnya objek datif, maka kamu simpulkan dengan objek datif. Artikelnya ngikutin nih apakah maskulin feminin netralnya dari si datif. Kalau dia butuhnya akusatif, maka kamu lihat juga. Tapi kalau dia bisa datif dan akusatif, maka kalau orang udah pasti datif, benda udah pasti akusatif ya. Saya akan kasih di dalam kolom chat eh, contoh pengerjaannya atau contoh tabelnya. Bentar ya. Mhm. Sama
Oke, sip. Kamu bisa lihat di dalam yang saya sudah sharing di situ, di dalam kotak chat, boleh di-download dua-duanya untuk materinya. Belum. Oh ya, oke, udah Prof. Oke. Nah, boleh di-download dulu. Ada verben, mid datif, dan juga Doi berhala yang untuk A2 ya. Oke, sip. Nah, ini contohnya nih. Jadi, ada kata kerja yang butuh objeknya cuman akusatif tadi. Contohnya libel ya. Ada yang cuma butuh datif. Tapi ada yang bisa dikasih datif dan akusatif. Nah, kalau ada dua ini, berarti udah pasti nih yang akusatifnya adalah benda, yang datifnya adalah orang, ya. Nah, itu secara garis besar. Nah, kayak gimana, Frau, cara perubahan datif, akusatif, dan lain sebagainya? Ini kamu pernah saya kasih kalau nggak salah di A1, tapi kalau kamu agak pusing, kamu lihat aja di bawah perubahan dalam bentuk akusatif dan datif ya. Di kolom ini kamu bisa lihat perubahan artikelnya dalam bentuk datif, akusatif, nominatif ya. Perbandingannya maskulin, feminin, netral, dan plural ya. Ini. Oke. Nah, lalu kayak gimana, Frau, kalau untuk kepemilikannya? Gampang. Kepemilikannya kan udah tahu ya, posesif partikel seperti apa. Tinggal dirubah aja belakangnya seperti apa, gitu ya. Posesif partikel bisa kamu lihat juga di sini dalam posesif partikel harusnya ada di sisi. Di A1 kalau nggak salah ya, kalau nggak di A1 kamu bisa lihat juga ya. Oke, itu sedikit besar tentang penggunaan si datif ya. Nah, yang akan saya mau coba kamu kerjakan sekarang sebelum kita lanjut ke kurs bukunya adalah silakan lihat di Ubungsbook. Di Ubungsbook ini kita punya latihan soal. Silakan dilihat dari halaman 22. Oke. 22 Nader Schulabschluss. Oke. Nah, ini ada di bagian 7A. Ini kamu diminta untuk memadankan kata kerjanya sesuai dengan bagian kata. Jadi frasa yang bagus, nomor 7A. Lalu bagian 7B, we haben dan hier einen Brief ya. Kita punya sebuah surat. Das ist ja von Karil, si erzählt über er erzählt von seiner Ausbildung ya. Dia ceritain tentang Ausbildungnya dan lain sebagainya. So, wir möchten dann hier äh, diesen Brief lesen. Kita akan baca ini dia punya email ya. Dan kita koreksi kira-kira mana yang belum tepat si katanya. Contoh misalnya contohnya misalnya apa yang belum tepat ya? Misalnya, halo bla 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 bla, ich bin bald mit einem ich habe für eine Ausbildung zum bla bla bla. Oh ini lewat aja nomor B. Saya belum baca soalnya 7A dulu sama 7D. 7D itu akusatif sedatif. Kamu silakan kasih endungnya. Dan bagian E. Bagian E kamu milih nominatif, akusatif, atau datif ya. 7A, 7D, dan 7E. Boleh? Silakan.
Oke, sebentar ya. Tuh, saya pause dulu. Nanti kita gabung lagi brand di link yang sama 244 ya. Oke? Oke, Prof. Adrian, kita itu ada tugas. Sebenarnya ini tugasnya harusnya tadi kamu kelewatan ininya, tapi ini tentang materi datif. Tugasnya 7A halaman 22. Ini gampang tinggal dipadankan kata kerja dengan ininya sama 7D sama 7E. Ini sebenarnya tentang akusatif dan datif. Nah, tapi kalau kamu bisa mengerjakan yang akusatif atau nominatif di bagian 7D dan 7E, coba kerjakan ya. Untuk bagian datifnya nanti kita akan menyusul untuk after di 244 ya. Oke, saya stop dulu karena ini pakai Zoom pribadi saya, jadi nggak premium. Nanti kita ketemu lagi 244. Oke, good dan.